Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula. Malo le soifua e usi mai ai le faafetai. Tala toe tuliloa, e toe feiloai ai le Kapeneta po o le Pulega o le Malo o Samoa i le aoauli o le aso. O le tala tuliloa mai feiloaiga a le faafaletui mai le aoauli ananafi e oo mai i le po anapo. E leai se faamatalaga aloaia ua aumaia e le faafaletui po o le Malo, peitai, o le tali mai le tatou paaga e sootaga i le Pulega o le FAST ina ua tatou fesiligia i le taeao analeila. O le feiloaiga anapo sa fai lava le palota a le Vaega Faaupufai. O le fono a le Faafaletui sa faia i le Maota o le Tofilau Eti Alesana i Mulinuu. E tea ae lava le 8 i le po anapo o faaauau a. E na o le 29 faipule o le FAST na auai e aofia ai ma le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Forsie Schmidt ma isi. Peitai i le palota na faataunuu ai anapo, e mai le 29 sa auai o faipule o le FAST, e toa 26 sa o latou lagolagoina le Susuga i le Laaulialemalietoa e tumau pea lona tofiga Minisita ma avea o le Taitaifono o le FAST, ae na o le toatolu na lagolagoina le Afioga i le Palemia. O le fono o le amataga o le vaiaso, lea na mama mai ai i tua le fautuaga a le Palemia ia Laaulialemalietoa e faamavae po o le aveese o lona tofiga Minisita. Peitai o le tali atu lea a le Susuga a Laauli i le fautuaga a le Palemia na ala ai le fono a le Faafaletui anapo ma taatia mai ai i le teena e le toatele o le Vaega Faaupufai o le finagalo o le Palemia. O le aoauli o le aso e toe feiloai ai le Palemia ma lana Kapeneta. I nisi o tala tuliloa ua tapunia ai nei le uafu faava-o-Malo, le uafu autū i Matautu i le aso, seia se taimi e toe logo mai ai fua lava i le tau. Na faamaonia mai e le Susuga i le Ofisa Sili o le Pulega o le Uafu a Samoa le Tofa Sooalo Kuresa ina ua tatou fesiligia. Ua afua ona tapuni le uafu ona o faaeteetega mo le saogalemu o vaa taunuu mai ma vaa sa taula ai i le uafu. Masani ai lava e lutaluta loa le tau i le taulaga vaa o Apia, e ave uma lava vaa tetele i fafo atu o le taulaga vaa e taula ai mo le saogalemu. Ma o le tulaga foi lena ua i ai i le taimi nei. Mai le Ofisa Vaai Tau i le aso e oo atu i le 3 i le 4 mita le maualuluga o galu. Peitai o saunoa Sooalo, e le fua i se maualuluga o galu le taimi e tapuni ai le uafu. E fua i le saogalemu o vaa ae o soifua tagata. Na ia saunoa foi, e i ai foi vaa sa fuafua e taunuu mai i le taulaga i le vaiaso nei peitai, ua latou iloa uma lava tulaga ua i ai le uafu i Matautu. E le o iloa se umi e tapuni ai le uafu peitai, saunoa Sooalo, ua faasolo ina feoloolo ifo lava a uma i le gataifale o le taulaga vaa i Matautu. Tala tuliloa mai le Manawanui, le vaa o Niu Sila, e le i mafai ona taula filemu le lanisi a Niu Sila ma le vaa toso vaa, lea na tosoina mai le lanisi mai Safata ananafi. Sa taumafai ai le lanisi e uta mai se 200,000 lita suauu e utu i tane faaleoleo o i le uafu i Matautu ananafi. Peitai, ua faamaonia mai e le Pulega o Uafu ma le Ofisa Sili le Tofa Sooalo ina ua tatou fesiligia. Sa le mafai ona aveesea le suauu mai le lanisi ona o le puipuiga o le saogalemu. Ma ua o atu uma lava nā vaa i fafo ma le uafu seia se taimi e malū ai ma filemu a uma i le taulaga. O le faaletonu lava ia na valoia. O faaletonu lava ia sa valoia ai e le Pulega o le Manuanui mai Niu Sila o faaletonu o le tau e fua i ai le faataunuuina o le manaoga e aveese mai le suauu mai le manava o le vaa suesue a Niu Sila lea o lo o taoto i le vai agia i gatai ane o Safata. O le toe faaauau ai o le aveesea mai o le suauu mai le vaa o taua e le Pulega o le Manuanui i le tausaga ua tuanai, e fua uma lava i le saogalemu o le aufaigaluega. O lo o faaauau lava ona alofia e taavale feoai aemaise o taavale maualalo e pei o taxi le auala i Fugalei ona o afaina o le auala i alavai autū o le taulaga o lo o poloka. Saunoa ai le ave taxi le Susuga Falefata Nari e faafetai i le tele o magaala o le taulaga e fealofai solo i ai pe a timuga. Peitai o lo o taua mai e le Ofisa Vaai Tau i le taeao o le aso. o lo o faamalosia lapataiga o timuga mamafa, lapataiga o lologa, o lapataiga mo ogasami, faapena fautuaga o savili malolosi. O vaega o fetaiaiga o savili ma timuga lea o lo o taoto pea i luga o Samoa, ma afua ai uiga louloua o le tau e pei ona faamauina. O nei tulaga, o le a tumau ai pea ona aumaia timuga e mamafa i nisi o taimi, savili malolosi ma to faatautau e oo atu i le 45 i le 55 kilomita i le itula, faapea uila ma faitili e aafia ai le atunuu seia oo atu i le aso Faraile o muamua o faamaumauga lata mai mo ogasami o Samoa o lo o atagia ai le maualuga o galu 3 i le 4 mita ma o le a tumau pea ona aafia ai ogasami o le atunuu i lenei vaiaso atoa. I nisi o tala ua amata le tausaga galue mo tagata faigaluega a le Malo faapena foi mo le Pulega o le Malo o i ai nei i lalo o le taitaiga a le Vaega Faaupufai a le FAS, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e pei ona fai ai le feiloaiga a le Faafaletui o le FAS i le afiafi ananafi i le Afioga i le Palemia ma lana Faigamalo i Minisita o le Kapeneta ma faipule o itumalo. Vagana ai faipule e toalua e le i auai ona o lo o malaga e aofia ai le Aso Gafua o Harry Schuster ma le Afioga a Laumatiamanu. E le i maua se tala aloaia mai le Pulega o le Faafaletui peitai, o taua le tatou paaga i ai lona sootaga lalata i totonu o le Pulega o le Malo. O le fono e silia i le 6 itula o fale mataupu taua mo le agai i luma o le Malo ma ana tapenaga o lenei foi tausaga galue. Sa talitali le toatele i le taunuuga o lea fono i se tali a le Afioga i le Minisita ia Laaulialemalietoa talu na mama mai i fafo faatalatalanoaga a le Kapeneta i lana fono i le amataga o le vaiaso nei. O nā tala mama mai i fafo mai le Kapeneta na agia ai le avatu e le Palemia fautuaga i le Minisita e faamavae po o le aveese mo i lona tofiga Minisita. Sa le maua se tatou avanoa i le Susuga i le Laaulialemalietoa peitai, o le isi fono a le Faafaletui lea na faia i le afiafi ananafi, ua avea ma auala e toe fale ai mataupu o lo o manaomia ona faaleleia atili le faigamalo ma le taitai a le FAST o Samoa. O le tusi na tuuina atu i le Tamaitai Palemia, a o le i faia le fono ananafi na fuli i ai le manaoga o le Faafaletui e lagolagoina le Susuga i le Laaulialemalietoa. Peitai o le isi laasaga o i ai nei, o le faasee loa o le vaa o le Malo e faaauau ana galuega masani ai e pei ona atinae mo le agai i luma. Ua tatalo atu le vasega o tusitala i le Failautusi o le Ofisa o le Palemia mo se feiloaiga aloaia a tusitala ma le Palemia i se taimi lata mai, ma o le a fesiligia ai tapenaga a lana faigamalo mo lenei tausaga galue. E le galo le alofa. O le agaga faafetai lea ua amatalia ai galuega a le SVSG Samoa Victim Support Group mo le 2025. I le tali mai e le Peresetene, Siliniulina Jang, o le faafetai e fia faaoo atu i le tele o tagata taitoatasi, faalapotopotoga o le Malo, o volunteers, o sui o le toomaga i afioaga, o le aufaipisinisi, ma latou o lo o fesoasoani po o donors i Samoa ma atunuu e mamao sa lagolagoina le SVSG i le tausaga ua tuanai 2024. O lo outou maau, auauna faifua, o meaalofa, auaunaga alofa o le atunuu, matou tatalo fai pea ua aulia mai ai lenei foi tausaga fou i le manuia e le tautua a le SVSG. O galuega apa atu i tua e ala i galuega faatino, o le laina telefoni vili fua e le mafai ona faataunuu le auaunaga e aunoa ma outou. Ua tumau ai pea le nofoaga mo le saogalemu o tinā ma fanau, e pei ona saunoa le Peresetene. Ae o galuega fautua mo le agai i luma. E le galo le alofa e pei ona saunoa Siliniu, o le alofa le fatu o atoa o galuega mai le la tausaga, na molimauina o se tausaga ese lea i le sasaa mai o faamanuiaga i ana paaga. E talitonu o le a manuia foi gasologa o le 2025 i galuega fai faatasi. Se tautua lena, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao se faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.